Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat mukmin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kembali lagi di channel Rumah Mukmin. Masya Allah. Alhamdulillah kita dipertemukan kembali. Masih tetap bersama kita berdua. Ana Abu Isa dan Muslim Bot. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslim Bot. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat antum? Alhamdulillah kabar ana sehat. Alhamdulillah sehat. Kalau antum selalu sehat ya Masya Allah. Alhamdulillah. Masya Allah ya. Cuaca di luar terik sekali. Sehingga Masya Allah, tenggorokan ini sampai terasa kering. Ah, ada gatal-gatal seraknya gitu Masya Allah. Ngomong-ngomong tentang cuaca terik di luar Masya Allah. Kali ini kita berdua, ini kita mau ngangkat tema ini nih jadinya Muslim Bot. Ada beberapa waktu lalu tuh ada audiens tanya kepada Rumah Mukmin. Beliau menyampaikan seperti ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustazah Afwan, gimana untuk mengatasi bocah usia 4,5 tahun. Si anaknya ini sakit bapil, batuk pilek disertai agak demam. Yang jadi masalahnya anak ini disertai sesak. Nah terus dia nggak mau minum obat. Setiap minum pun selalu mau muntah. Itu kenapa ya? Insya Allah nanti akan dijelaskan detail, sesingkat mungkin detail. Jadi singkat, detail, insya Allah. Keluhan anak demam, batuk, pilek usia 4,5 tahun. Saran dari Ustadzah adalah beri madu sesuai tipe demam. Apabila hingga malam hari masih demam, besok pagi, sebelum subuh, mandikan si anak sebelum subuh dengan air fresh atau segar. Lalu setelah mandi segera keringkan dengan handuk, oleskan wajah serta tangan anak dengan minyak zaitun. Jangan lupa beri asupan makanan atau minuman yang cenderung hangat. Jika telah melewati waktu subuh, mandikannya menggunakan air hangat cenderung sedikit lebih panas. Apabila sulit diberi air madu, bisa dimasukkan dalam makanan atau minuman lain, madunya bercampur dengan konsumsi si anak tersebut. Misalnya makanan atau minuman yang menjadi kesukaan si anak yang termasuk masih boleh dikonsumsi saat mengalami bapil. Hindari minum teh, kopi saat ada keluhan mencret, demam, batuk pilek. Kondisikan tubuh anaknya selalu dalam keadaan hangat. Wallahu a'lam bishawab. Masya Allah, Alhamdulillah, jelas sekali, detail sekali yang dijelaskan oleh sahabat kita Muslim Bot tentang problem batuk pilek disertai dengan demam. Semoga dengan jawaban tersebut, insya Allah, semoga bisa uh, melegakan. Semoga senantiasa diberi kemudahan dan semoga antum-antum yang sahabat-sahabat mukmin yang di luar sana, semoga senantiasa Allah jaga kesehatannya, Masya Allah. Kemudian buat kita semua, semoga Allah senantiasa mengistiqomahkan kita dalam kebaikan. Afan sebelumnya dari manajemen Rumah Mukmin, karena mungkin ada beberapa atau banyaknya audiens yang tanya perihal sakit atau penyakit atau konsultasi lah kepada ustazah karena belum bisa datang langsung ke Rumah Mukmin. Kami dari manajemen Rumah Mukmin mewakili dari ustazah menyampaikan Afwan minta maaf karena belum bisa semuanya mungkin ya yang terjawab dari pertanyaan-pertanyaan antum-antum semua audiens di sana. Sekian dari Ana, undur diri. Ibu Nabawi, sehat terbukti biiznillah. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.